Buenas bienvenidos, ¿cómo están? Sean bienvenidos nuevamente a Bienvenida, espero que estén excelentes. Estamos sacando otro video más para el canal para contestar una duda que me preguntaron mucho sobre el tema de si es normal que la Play 4 tenga la carcasa caliente o la tapa, ¿sí? Y bueno, la idea es sacar un poco esas dudas. Me lo preguntaron en un video que después te lo dejo, mirarlo después. Primero mirate este para sacarte de estas dudas y después mirarlo al otro, que es justamente un video que hago de consejo de cómo por ahí bajar un poco la temperatura de forma natural sin tener que desarmarla y un montón de cosas, ¿sí? Así que bueno, te lo voy a dejar abajo en la descripción del video y al final del video, pero primero mirate este para saber si es normal o no que caliente. Lo primero que te voy a comentar es que esto no deja de ser prácticamente como una PC o como una notebook que tiene un chip que calienta, que a través de la pasta térmica que hace contacto con el disipador, se va ese calor hacia arriba y de ahí con un ventilador lo expulsa hacia afuera en la parte de atrás. Y en lo que es temperaturas normales está entre 60 y 70 grados. Por lo cual esa temperatura, si tenemos como base la temperatura corporal del ser humano, que estamos en 36 y 37 grados, es prácticamente el doble y obviamente lo vamos a sentir caliente. Y más al pasar las horas. Es decir, cuando vos recién la prendés no vas a sentir el calor, pero al pasar las horas ese calor un poco se va acumulando en los plásticos y lo vas a sentir un poquito más, ¿sí? Dicho eso, en parte es normal, pero ¿por qué en parte no? La idea es que estés atento y seas autoanalítico con lo que te voy a comentar ahora. A ver, el estado muy crítico ya de exceso de temperatura, que no implica que no haya ya problemas previos, que ya tenga temperatura y que tengas que hacer algún tipo de accionar. El estado más crítico es cuando la consola directamente se te pone la luz en rojo, te tira 3 bips, o sea te hace 3 pitidos fuertes y te tira un error, se apaga la consola obviamente y te tira un error que se apagó por exceso de temperatura. Si te llega a pasar eso, llevarlo urgente, hacer un service, a que le hagan un mantenimiento, la desarmen completa, le cambien la pasta térmica. Y después, si no tuvo ningún tipo de daño físico, es decir, que el chip no se te dañó, seguirlo usando normalmente. ¿Por qué te digo esto? Porque a veces la gente la sigue usando, le tira varias veces el error y ¿qué es lo que pasa? Con cada vez que vos haces eso, le generas un daño al chip y muchas veces ya hay que hacerle lo que se llama revaling o reflow, que son reparaciones no tan efectivas y en algunos casos costosas, ¿sí? Depende de dónde la lleves, en algunos casos puede ser muy costosa y no es efectiva a largo plazo. Por lo general al año se cagan de vuelta, no es lo mismo cuando está la soldadura de fábrica de Sony que cuando alguien te tiene que hacer una soldadura con un aparato que no es la original. Que es básicamente eso, tienen que soldar el chip cuando se excede la temperatura porque se dañó y soldarte nuevamente con bolas de estaño nueva el chip a la consola. Eso sería lo más crítico, ¿sí? Para después, ¿qué es lo que tenés que tener en cuenta? Dos parámetros para empezar. Primero, si tu consola es nueva. Si es nueva, la compraste recién, bueno, más o menos hacerte una idea que dependiendo del uso, si lo usas entre 4 horas por día más o menos, le vas a tener que hacer un mantenimiento todos los años. Una vez por año, todos los años. Si lo usas más casual, cada 2 años. Y si lo usas casi nunca, porque a lo mejor jugás muy cada tanto, a lo mejor la podés tirar 3 años, ¿sí? La idea es que vos estés atento a ciertas cosas que te voy a contar ahora. Primero que nada, el tema de, como te digo, hace cuánto que la tenés. Si vos, por más que la compraste nueva o la compraste usada, analizá hace cuánto que la tenés. Si alguna vez le hiciste algo, atrás tiene una etiqueta la consola, ponele que vos la vas a comprar usada, de segunda mano o de tercera, tiene una etiqueta que si vos la abrís, automáticamente dice voice, empieza a marcar, y eso te indica que la consola salió. Si detectás eso y a lo mejor vas a comprar una consola que no es tuya, bueno, preguntale a la persona si le tuvo que hacer algo, porque eso en algún momento seguramente lo haría. Si vos la vas a comprar usada y no salió nunca, bueno, averigua hace cuánto que la tuvo, porque probablemente le tengas que hacer un mantenimiento. Y lo más probable y lo más seguro que sí, porque uno cuando compra una consola, por lo general la usa 1 o 2 años antes de venderla, entonces seguramente le va a tener que hacer un mantenimiento. Si vos llegás a ver eso en una consola usada y recién la compraste, llévala a hacer un service para que justamente te quede por un tiempito más hasta que lo tengas que volver a hacer como nueva. Pero bueno, hay que tener en cuenta ciertas cosas. Primero, tema de tierra, por ejemplo, cómo está la consola, si tiene tierra a los costados, ¿sí? Hay un costadito que en este caso, en la Play 4 Pro es de este lado, en todos creo que es del mismo lado. El lado sería, yo la estoy mirando al revés, sería el lado izquierdo, en el caso de ustedes sería el lado derecho. Tiene como una hendidura acá y tiene como una pancita. Esa pancita es por donde justamente respira la consola el aire del exterior. Entonces, fíjate que eso esté libre de tierra, limpiarlo de última si tiene tierra. Y lo otro a tener en cuenta también es la temperatura ambiente, porque en verano tenemos temperatura de 30 o puede ser hasta un poquito más, dependiendo en qué parte del mundo estés.
Entonces toda esa temperatura se transfiere indefectiblemente a la consola porque, o sea, en vez de respirar aire frío para enfriarse y sacar aire caliente un poco más fresco, está respirando aire caliente, con lo cual obviamente va a calentar un poco más de lo normal la consola en verano. Entonces siempre se aconseja por ahí, cuando hace mucho calor, tener la consola en lugares fríos o climatizados con aire acondicionado, cosa que esté más fresca y respire aire fresco. Más allá de que sea nuevo usado, hay estados de temperatura elevados que se generan y vos a lo mejor no te das cuenta porque no tenés idea de por qué se pasa eso. ¿Por qué te digo esto? Porque uno de los estados previos justamente del problema de temperatura es cuando la consola vos estás jugando y hace mucho ruido de ventilador. Y lo sentís, parece una turbina de avión, que vos estás jugando y haces... Bueno. Y ahí con el tema de ruido de la consola quiero hacer un parate y contarte los dos motivos por los cuales hace ruido. Por lo general es una combinación de dos cosas. Uno, la pasta térmica va a estar seca, entonces al esa pasta no hacer contacto con el disipador, le está diciendo al ventilador, che, tengo un problema de temperatura, acelerame la velocidad del ventilador para expulsarlo lo antes posible. Y por eso sentís el ruido del ventilador fuerte. Y el otro motivo por un tema de tierra, que se acumula tanta tierra con el tiempo, vos no lo ves porque es interno, en lo que es el disipador, y se genera una capa que tapa el flujo de aire. Entonces ese flujo de aire, al taparse, genera calor interno dentro de la consola y se va generando exceso de temperatura, que puede que a lo mejor no sea aún un estado crítico que se apague y te tire ese error con la luz roja y te tire la leyenda del error de temperatura, pero ya es un estado de temperatura elevado, ¿sí? La idea es que si vos sentís ruido de la consola y constante y que no para, y a lo mejor es fuerte, que no para me refiero a que no baje de revoluciones a un nivel tolerable y normal, ¿sí? Ya si es muy fuerte, como te digo, hay un problema. Y si vos notas ese problema, que la lleves a hacer un service. O que la abras vos, a lo mejor si te querés animar, bajo riesgo tuyo, ¿sí? Obviamente, porque al no llevarlo a un lugar y arriesgarte vos, no tenés una garantía y demás cosas que te tiene que ofrecer un local por si algo sale mal. Entonces, bueno, en el local te dirían si tuvo un problema de tierra, si tuvo un problema de pasta térmica o ambos. Por lo general son las dos cosas. Tierra en el disipador y pasta térmica reseca en lo que es el chip de la Play 4. Pasta térmica que tienen que ser buenas, ¿sí? De las plateadas, por lo general se recomiendan las Arctic o las Deep Cool, hasta las Z5 por ejemplo, que son pastas térmicas buenas que transfieren bien el calor. No puede ser la blanca, tiene que ser una buena sí o sí. De hecho hasta he visto una vez que me trajo un cliente, le puso pasta de dientes. No hagan eso, no busquen esos arreglos caseros que he visto algunos que son un desastre, porque eso no existe, no es para disipar temperatura. Entonces bueno, eso a tener en cuenta, ¿sí? El ruido de ventilador es muy importante. Después lo otro a tener en cuenta es el tema de qué versión de consola es. Si tenés la Play 4 Pro y la Slim son consolas más frías, porque son modelos más nuevos, entonces a medida que van avanzando por ahí arreglan cagadas que hacen en las versiones anteriores. Lamentablemente tanto la Play 4 como la Play 3, las versiones FAT son las que más calientan. No importa que tenga la Play 4 FAT, la que tiene el botoncito táctil o el botón común. Es la que más calienta de todas y la que más problemas de temperatura tiene. Con lo cual yo a la gente le digo siempre a los clientes o gente conocida que me pregunta, digo, mira, si tenés la FAT, hacer un mantenimiento como para no venderle un problema a la gente, porque no es la idea en este canal de ofrecerle problema a la gente, pero hacer un mantenimiento y venderla, porque la Play 4 FAT es la que más problemas tiene. Y la 3 también, la Play 3 es la FAT es la que más problemas de temperatura tenía. Entonces, indefectiblemente, esa tiene problemas. Además de que tiene problemas, muchas veces me han venido clientes con problemas de que se le ha cagado por una actualización, que creo que fue la 7.51, fue la que más problemas de la Play 4 FAT trajo. Consolas que dejaron de funcionar por una mala actualización de sistema. Así que bueno, sacado un poquito las dudas en limpio, lo que quiero que tengas en cuenta, como te decía, es eso. Considera si es nueva o usada, el ruido del ventilador si es muy fuerte, tener en cuenta la temperatura de ambiente, que esté fría, la limpieza, ¿sí? Y lo que yo te comentaba de hace cuánto que la tenés, analizarlo, más o menos todos los años tenés que hacer un mantenimiento, si no cada dos, si no lo usas mucho. Y de esa manera vas a lograr mantener una consola fría dentro de los parámetros normales de lo frío, como te digo, entre 60 y 70 grados es normal que caliente, con lo cual calor vas a sentir, pero la idea es que vos estés atento a todos esos análisis, todos esos estados de temperatura, como para vos saber si tu consola está sana o no y si tiene algún problema, ¿sí? Cualquier duda que tengan, déjenlo abajo en la caja de comentarios, me manejo que respondo todos los comentarios y no olviden seguirnos en las redes, suscríbanse, activen la campanita que este canal está para ustedes. Bitmanía, Agustín es mi nombre para quienes no saben y nos estaríamos viendo la próxima, ¿sí? Gracias por sintonizar otro episodio de Bitmanía. Chao, Bitmanecos. ¡Adiós!